Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Setelah membersihkan beberapa senjata manual, kita sekarang pada senapan kapel. Naik. Untuk sementara ini menggunakan karet gelang dulu, belum ada slingshot. Pernya dari kertas untuk sementara. Sini kita dorong. Lagi bahan-bahannya dari ini bekas penahan banner, yang depannya gunakan bekas sepeda dilipat pakai ripet, pakai karet pelan, nanti soalnya diganti. Ini batang besi bekas printer, roll printer. Ini kayaknya bekas kusen kamar mandi. Ini juga balon. Sementara belum pakai per, pakai dibelah, ini pasang sini, skrup. Kita lagi pasang skrup. Sebelum stabil. Dekat tadi itu. Oke, demikian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.